Muaj ib tug muam nyob puag tim Meskas yog nws xa tau ib qho nyiaj los rau Nkauj Ntsuab wb no na, ces kom wb tuaj coj ua Neeb Nplua Nuj nkawd ib niam txiv tso es mus rho tau ces kom muab rau nkawd, thiab yuav coj ua no nyab Neeb mus yuav khaub ncaws no na. Ces kuj pab zoo siab kawg thiab. Ces muaj ib tug muam nyob tim Meskas xa tau ib qho nyiaj los rau wb, ces kom wb ho tuaj coj nws, coj nws mus yuav khaub ncaws no yom. Rau qhov hais tias me ntsis tsaug zog thiab no ces kom ua coj mus yuav khaub ncaws es kom nws txhob tsaug zog lawm no. Es tus muam hais no, nws muab qhov nyiaj no los mas nws muab coj los hais kom koj poj niam txhob tsaug zog no na. Txhob tsaug zog thiab, kom ua khawm khawm txiv neeb thiab ne no nyab na. Kom txhob txaj muag no. Coj koj mus yuav ob peb lub tsho rau koj no na. Es niam laus, kuv tuaj txog ntawm mos lawm na, txog ntawm niam Tooj Xeeb lawm es kuv yuav coj niam Tooj Xeeb wb mus lav qhov nyiaj na, kuv coj nws nrog kuv mus lav kiag tom es mas nim nkas na es nws los ruam ruam thiab tsis paub xaiv tsho thiab ces ua yuav mus xaiv tsho rau nws ob peb lub li uas koj ua niam laus hais ntawd na. Es kuv muab yees no rau koj saib os, ib tsoom phooj ywg nej ho pab pab caum peb mus saib ho rho tau li cas peb yuav muab qhia rau nej paub thiab os. Niam laus Hmoob Xyooj. Tab tom Zoo siab los ntshe twb hais tsis laib lo lus tsoom txoob, neb tsaug thiab neb ho zam lub txim pub, tsuas luag nyuj nyav xwb mog. Koj puas zoo siab? Zoo siab kawg li yog. Zoo siab ces ib pliag los ua tsaug na. Qhov ces kev nkaus tshaj plaws li os. Kuv tau ib txoj xaim dej los rau ntawd. Hnub no wb tuaj mus tos nkawd lav nyiaj na. Kuv yog Nkauj Ntsuab, kuv hais rau koj tias koj qhov nyiaj uas koj xa los rau kuv na yom, ces kuv rho tau ces ntawm no ces tseem yog qhov chaw rho nyiaj peb twb tsis tau mus txog tsev na. Ces yog 1 lab na, 2 lab na, 3 lab na, 4 lab thiab 2 xees na, kuv rho tag nrho tus lej nyiaj yog 4 lab 2 xees no niam laus. Ces koj hais tias kom muab 20 dollars rau Ntxhiav yom, ho muab 25 dollars rau kuv no yom. Ces kuv hais rau koj ces kuv mam li muab ua raws li koj ua niam laus hais ntawd ces dua li ces muab rau Mos kom tag, coj mus yuav ob peb lub tsho rau Mos, thiab kom txiv neeb nkawd muaj ib qho me ntsis rau tus me tub hlob no na. Koj ua niam laus koj hais no rau kuv ces kuv hais raws li koj cov lus koj hais xwb na niam laus na. Ces kuj ua koj tsaug ntau ntau los txog kuv lawm ces sim no kuv ho yuav muab cov nyiaj no coj los mus mauj rau uas Mos nkawd na. Ces uas nug nyab seb, nug nyab seb, nug nyab, neb txhob yaum kuv, nyab 20 dollars yog pauv nyiaj nplog li cas? Ntsia hauv no xwb, ntsia hauv no, mam ua no. Rau qhov tias ntsia mov qhov muag ces qhov muag plas tau lub ces lawv luag mus dua li tiag tiag. Yav tas los mas 20 dollars ces ua niam Ntxhiav qhov ces yog rau 4 lab, rau 4 xees na, 4 xees thiab 80 phav, qhov uas Ntxhiav qhov na niam laus, Ntxhiav qhov ces raug 4 xees thiab 80 phav na, 20 dollars yog rho tau li no. Ho qhov koj muab rau kuv yog 25 dollars, yog rho tau yog 6 xees cav cav os niam laus, es ua tsaug ntau ntawm kuv nteg tug na. Ces dua li ces muab rau Mos kom tag nrho no na, koj ua niam laus koj yeej cog lus li no. Ces kuv yuav hais rau koj ua niam laus tias, tuav koj qhov na. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau. Qhov no ces yog kuv qhov koj muab na niam laus na, tau rau xees na, ntsaws kuv lub kab paus na niam laus na, koj tso cai li ntawd rau kuv na. Ho ntxhiav qhov ces kuv hais rau koj tias yog tau plaub xees thiab 80 phav na. Ces qhov 80 phav no ces, qhov no ces rov qab muab rau Mo nkawd lawm na. Peb tus tus ces peb ua li no peb thiaj nkag siab os niam laus. Ces qhov no ces ib pliag ces muab 80 phav no los ntxiv qhov no rau ntxhiav na, ces muab 20 phav rov qab rau Mo na. Ces yog li no lawm na peb tus ruam ces peb kuj tsis tau yuav paub hais kom ua cov neeg nkag siab thiab yom, tab sis peb kuj hais raws li qhov peb nkag siab los nej txhob xav li cas thiab. Ces qhov no ces yog ntxhiav qhov, kuv yuav muab mus rau ntxhiav no na, ho kuv qhov ces kuv muab ntsaws nab lawm, ho Mo qhov ces kuv muab muaj rau Mo lawm, ces kuv coj Mo mus yuav tsho li uas koj ua niam laus hais na. Ib tsoom Qhov nws tau ua ntxaws ntxaws li no mas vim yog thaum wb yuav npias na yom, ces wb ua tsis tshua ntxaws li no ces tseem muaj ib co phooj ywg tseem tawm tsam wb thiab ces paj no ces peb ua ntxaws ntxaws na, laij kiag ntawm tsis hab no mus li os. Wb ruam ces wb tsis tau dab tsi pais laib rau nej na. Hais na, caum wb mus yuav tsho rau Mo. Tseem mos mos li es niaj hnub yuav tsho rau na. Neb coj kiag wb mus muaj rau Mo na, mus muaj rau ntxhiav na. Ntxhiav nyob qhov twg? Ua li mas, wb mus muaj kiag seb. Wb yuav coj mus muaj rau na, muaj kom ntxawv thiaj li. Ntxhiav qhov ces wb muab rau ntxhiav tam sim no na. Peb mus lwm lub sij hawm coj koj txiv, vim rau qhov tias peb maj Paj Zeb tsis nyob lawm na. Ces Paj Zeb mus Vias tsis tau los, koj tus ntxhiav tsis tau los, mus Vias tsis tau los ces uas kuv coj uas Mo mus yuav peb lub tsho li ntawd tso mam li ho uas nqa mus rau ntxhiav. Tam sim no ces coj uas Tooj Xeeb tus nkauj mos ab los yog tus niam mos ab tuaj mus xav khaub ncaws lawm na. Cov sab pem no na, seb nws nyiam cov twg. Thaum koj yuav tau ces nug seb nws puas nyiam thiab. Lub no yog lub tsho hnav xaus cob xub sab nraud. Swb yog lub ko mas koj twb hnav lub zog. Lub no mas yog tsho hnav xaus nyob rau. Sim hnav kiag zog. Lub no mas cob xub kawg, koj rau tawv koj yuav lub xim daj. Yeej tsis tsau yom. Zoo nkauj tas tas. Koj xav khawm ib lub no ces koj ua no ces yeej laib zoo nkauj na. Hais tiag thaum koj cia mus rau txiv neeb saib saib puas zoo nkauj txiv neeb koj puas nyiam. Koj ua txiv koj nyiam ces thiaj yuav thiab lauj, tsam ua ntej koj tsis xav rov qab. Lub no mas tsho xaus xwb no ces mam li yuav cov tsho me tub tshaj. No mas tsho xaus nrog koj mus ub no. Hu los ces teb kiag na. Teb kiag tsom niam laus saib los tau na peb na, peb pab koob niam laus saib. Pab koob kiag niam laus pom peb na. Pab koob kiag niam laus pom peb sawv daws ntag. Kom laus pab koob. Tais kiag pem txiv neej dab qhov. Niam laus, wb tuaj kuv twb ne kuv yog nkauj ntsuab, kuv twb coj nkawd tuaj txog taj laj es tuaj coj Mo tuaj yuav tsho ntawm no. Koj nyuam qhuav hais kiag li kuv ces koj tus leb tawm plaws ces kuv tuaj kiag li, koj hais ces kuv tuaj kiag na nkawd ces kuv tuaj na nkawd ntev ntev ces nkawd tseem ua noj tshais ces peb mam tuaj, peb twb tuaj rho laib, peb twb tuaj txog taj laj yuav khaub ncaws no kuv mam hu rau Thoov niam. Tsis luag koj luag qhov Wb mam hais, qhov ntawd wb mam hais niam laus, koj txhob poob siab os. Yog txog wb lawm ces wb yeej ua kom tau li koj niam laus lub siab xav es wb mam hais rau nws na. Ho tus uas kom Thoov Nim hais no los yog Ntxhiav xwb os, kuv yeej paub lawm, kuv yeej nkag siab, mam li hais os. Txhua zaus koj txhob rau muag hauv mas ntsia neeg li zoo no na. Đi đâu không điên đi, Việt Nam đi. Muaj mob tau los hais ua si. Thaum no muaj kwv muaj tij yus mas ua zoo hais xwb, yus txhob muab yus lub ntuj thaij tawm ces koj muab yus tham kawg ua li os. Tam sim no kuv tias kuv xa qhov nyiaj ne, kuv twb txhaj pub tus ntawd sis nws muab tuaj, kuv mus xa es tsis kam na. Meskas tsis kam, Meskas tias tus ntawd xa tsis tau no es kuv tsis xa xwb, koj saib nws hu kuv rau Thoov Nim, Thoov Nim twb muab kuv phauj tawm nrog neb rau hauv YouTube no na. Neeg mas koj paub los txawj muab YouTube kom lawv tau nyiaj kawg ho. Tsis mas lawv khwv nyiaj saum huab cua ces lawv, lawv tau tsis nrhiav ib qho tsis lawv muab yus coj mus hais kom lawv tau nyiaj li os. Yog, es yog qhov hais tias yus sib tso dag xwb los yus tias koj txiv kuv tso dag xwb, txhob thaij kuv dua tawm na. Tsam lawv hais wb na. Es koj ua qhov zoo zoo xwb es koj nyiaj tshwj toob, koj nyiaj toob xoob tshwm tsis ho khawm dawb lias no, ua noj no khawm dawb lias xwb mas, txhob txhawb neb mas saib saib neb TV koj mas, koj tsis ua qhov zoo koj txiv lawv tau them toob xoob ho. Yog tim koj na. Mas ua qhov zoo mas. Yog koj yuav tsum ua qhov zoo na. Yuav tsum, lawv twb tias Messi tub tub kawg, Messi cia Messi cov me nyuam tso quav hauv tsev, Messi tsw tsuag, Messi tsis tu tsev. Yus txhob ua li ntawd. Yus tseem tseem thiaj thiaj lub tsev, txhua lub tsev, lub tsev phem tias thiaj txhua lub tsev thiaj tsev. Tus thiab tso tom ib lub txhua vaj txhua tsev thiaj tsev, ua mov noj, rau lub koob tais diav. Ntawd niam laus, muaj dab tsi wb mam hu rau Thoov Nim os, wb mus hauv ntawd txog pem tsev ces wb hu rau Thoov Nim los. Ob tom xeev khaub ncaws no na. Tus no mas xeev khaub ncaws nyuaj kawg thiab na. Tus niam Tooj Xeeb no na. Mab tuaj lawm, aub tuaj lawm. Nyam lawm os. Nyiam lub twg ces taw tes kiag rau ntag. Me koob thiab lawm no, 35 mas ntxiv nyiaj rau nws thiab. Lub koob tau. Kuv zoo yam nyiaj poob na, koj nyiaj ntau dhau lawm no. Muab ntsaws rau hnab loj mas tsis nyob kiag tsis poob. Ntsaws no, ntsaws hnab ris zoo thaum thau ua zoo yam poob na. Kab paus tus neeg haib na. Tsis muaj cov hais rau, twb hais rau yus lub no tuaj txog tsis nco qab li os. Twb kom zoo nkauj pab xaiv na. Rau koj thiaj zoo os. Li cas los nyob ntawm nyiam thiab na. Peb koj nws tsis nyiam no. Seb aus lub twg ces aus mas. Zoo tiag tiag na. Ob tug xim lwm me koob, ob mus laiv os. Koj koob ob tug xim lwm os. Tus xim lwm kab paus kheem li na. Tus phooj nai nai pem ib. Ok, ok. Tus nab lem. Ub, ngam lawm os. Aus lub twg? Kuv xav mas aus lub dub ntawm koj thiaj tsis pab no. Laj kev lub hnab dub ua khwv lauj. Muab hlua txo kom ntev, nws yeej muaj qhov ntev thiab. Koj yuav tsho daj lawm kawg, tab sis mas tsho koj twb yuav ne. Twb tam no. Tso, qab tso, peb no xais mus xab. Koj mus yuav cov niag hluas hluas nraug ces yeej tsis muaj nyiaj li os. Hluas nraug ces paub tias cov xais no ua cas no ces Ib xeem peb tsis muab, muab kiag rau nws. Koj them ib xeem nyias lub tsho koj peb. Ib xeem ces rov nyiaj los. Muab ib xeem tsib nws mam rov koj. Zoo siab tej zaum wb eb me niam txiv ces wb yuav ncaim ob tug no mus lwm yam lawm na. Ces nkawd yuav dab tsi nkawd mam ho yuav nkawd na. Ces li no xwb lauj, yus nyob qhov no sib ncaim na wb na. Ua es ib tsoom phooj ywg thiab tus niam laus na, kuv hais rau koj, kuv coj ua mos thiab ua Es Neeb nkawd los yuav khoom thiab los taug txij no xwb yom, ces wb kuj yuav mus hauj lwm thiab ho nkawd los nkawd yuav mus tsev.